baengh orn oc. Mienh muoz doic aac, a'hneiv duqv buangh mienh muoz doic. Iu-Mienh Fun Channel zorqv yietv taux duqv mienh muoz doic mangc ga'naaiv. Ih hnoi nyei jauv norm zongc ga'naaiv duih mbuonx jienv daaih. Naaiv, mangc ga'naaiv dorng huaav. Duih mbuonx hoz nyei mienh muoz doic ga'naaiv. Naaiv, jangx diuh duqv yietc norm ziangh hoc nyei dorngx mbuo hnangv mangc ga'naaiv. Mangc gaax cie. Hnangv nor naaiv. Mangc gaax cie. Mangc gaax cie jauv. Mborqv baeqc nyei. Duih jienv mbiuqc, duih jienv snow norm zouc nor, duih jienv mbuonx nor, ninh mv taux, mv namx mienh muoz doic. O, mangc gaax jauv. Hitv deix naaiv duih gauh camv hnangv mbuo lorqc mienh muoz doic. Ninh ziux deix naaiv bun meih mbuo mangc. Deix bung nyei jauv nyei hnoi duih nzunc aqv. Mv nzunc naaiv funx duih gauh camv mbuo mienh muoz doic mangc gaax. Kuh mangc nyei mienh muoz doic. Ziux deix jienv naaiv bun mbuo mangc. Ih naaiv mienh taux nyei ziangh hoc duih mbuonx aqv. Jaiv jou mienh yaac nzuonx nzengc aqv. Maiv aqv, hnangv ndau mv deix dorngx nyei hnoi naaic mienh bueix janx bueix buangv. Yie mbuo mv baac njang hnoi yie mbuo nzuonx aqv. Ok, mienh muoz doic nor, hitv deix gorngv gaax maaih ninh duih gauh camv fai nor, ziux bun mbuo mangc oc. Ziux deix jienv naaiv a'leiz bun mbuo mangc. Naaiv deic-bung mienh nor, yiem snow lomc nyei dorngx naaiv ninh mbuo hiuv duqv lorqc. Mv zeiz yiem zuqc duih snow nyei dorngx nyei mienh nor, hnangv yie mbuo naaiv, yiem laangz naaic mv nangc guaih buatc hnangv naaiv lorqc. Ok, hitv deix maanc buangh oc mienh muoz doic aac, mbuo naaiv ndaangc oc. Aengx duih mbuonx lov mienh muoz doic aac. Aengx duih mbuonx naaiv mangc ga'naaiv maah. Naaiv dongh duih da'nyeic wuov nzunc mbuonx oc mienh muoz doic aac. Ga'naaiv duih da'nyeic wuov nzunc mbuonx. Mba'hnoi yie ziux nzunc nyei naaiv, nyienz mbuonx meih buatc aqv. Naaiv nor naaiv, mbunh njiec meih buatc aqv. Naaiv mv juangv oc, mv hitv naaiv. Mv baac namx nyei. Namx hnangv lorqc, nyienz duqv nyei lorqc, nyienz naaiv. Zinh ndaangc yie mbuo nyienz naaiv nor, muoz doic naaiv mangc. Buatc aqv. Puon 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 daaih njiec. Janx nzuonx camv haic mienh muoz doic aqv. Liuz yie mbuo mv baac njang hnoi yie mbuo nzuonx naaiv duih mbuonx daaih. Jaiv jou nyei mienh janx nzuonx nzengc loh, mangc mv buatc. Jou gaeqv naaiv duih mbiungc naaiv nor, duih mbuonx ninh buang jienv jou, buang jienv ndau naaiv, mbuo mangc mv buatc jou. Ninh mbuo zuqc nzuonx aqv. Yie mbuo njang hnoi yie mbuo nzuonx aqv. Jangx gorngv naaiv ih muonz duih, duih taux jaax ndorm nor lorqc mv baac deix mangc gaax yie mbuo hnoi nzuonx. O, naaiv daaih nor naaiv, naaiv nor zoi seix nyei muoz doic. Naaiv, buatc nyei aqv. Tiux gau, borngz gau snow kouv lorqc. Mienh muoz doic, nor ih zanc naaiv duih jienv yiem nyei oc. Mbuo zuqc zuov jienv mbiungc-lui. Mv zuov mbiungc-lui naaiv dangh mbuo ndorn nzengc nyei wuov, zuqc zuqv jienv nor. Nor naaiv, ok, ih dorh mbuo mingh mangc gaax maengx bung haaix nor maah. Ok, let's go, mingh mangc gaax haaix nor. Naaiv jauv zaangc haaix naaiv naaiv. Jauv zaangc nor. Hnoi yie mbuo nzuonx loh. Duqv hnoi caaiv ga'naaiv yaac hiuv loh. Nyei hnoi naaiv duqv dorngx janx bueix buangv nzengc. Ih zanc aqv, maiv janx aqv. Dauh daaih fioux cie nor, yaac nor naaiv, ndortv daaih ndortv nyei hnoi fioux yaac hiuv aqv. Mangc gaax qiex zorng, qiex zorng ganh nyungc nzengc aqv. Fioux cie daaih njang hnoi nzuonx, meih mingh ndau jauv mbiaangc aqv. Mingh duqv nzengc laaix ih zanc naaiv. Yie mbuo fioux cie daaih njang hnoi mbuo nzuonx aqv. Fioux ziangx cie naaiv mingh duqv nzengc lorqc. Yie mbuo liuh dongh naaiv. Naaiv deix hnoi yie mbuo nzuonx loh. Ok. Deix mangc gaax snow haaix nor. Dangh duih gauh camv naaiv daaih ziux bun mbuo mangc oc, mbuo naaiv ndaangc oc. Ziux daaih bun lungh ndiev mienh muoz doic mangc, duqv oix mangc wuov deix mangc. Oix mangc wuov deix yaac mv benx hnyouv aqv. Mbuo yiem lungh ndiev naaiv, hnamv yaac mv fih hnangv, gorngv yaac mv fih hnangv, nyungc baav Mbuo oix nyungc baav mienh yaac mv oix, haaix dauh eix haaix nyungc se eix haaix nyungc, mv eix deix mienh yaac eix duqv nyei orqc. Mbuo mv hnamv wuov nyungc mienh hnamv yaac hnamv duqv nyei wuov. Ok, mbuo naaiv ndaangc oc, mienh muoz-doic. Deix daaih maanc buangh oc, mangc ga'naaiv mbungx mbuonv nyei njiec loh. Mangc gaax snow. Mienh muoz-doic naaiv. Mangc gaax snow hnangv naaiv, mangc gaax ndau lomc naaiv nor naaiv. Ndiangx baeqc nzaeng. Dorh mbuo mingh maengx mangc gaax. Yie mbuo mangc dangh mbuonx. Naaiv mangc gaax naaiv hnangv nor naaiv. Hnangv naaiv naaiv. Mv zeiz gorngv la'guaih loh. Niaa. Kuh mangc nyei lorqc mienh muoz-doic naaiv, ndau, ndau naaiv ninh hnangv naaiv naaiv. Naaiv ninh ndiangx-normh baeqc loh, ndiangx-normh mv zeiz gorngv maeng loh. Mangc gaax jiex domh zorng, mangc zoux haav bung, mangc gaax, ga'ndiev. Seix gaax mangc maah, mangc maah, nor, mangc gaax, mangc gaax gu'nguaaic. Naaiv naaiv, mv deix kuh mangc haic naaiv deix. Ok, caux jienv yie mbuo mingh oc, daaih yie mbuo mingh maengx lorz ndiangx nor. Maengx lorz ndiangx, gaatv ndiangx daaih ndau wuov, daaih mingh nyiex douz nor. Gaatv wuov zongh gorn naaiv. Muoz-doic, gaatv zongh gorn naaiv. Naaiv gu'nyuoz nor naaiv. Mangc maah. Jauv naaiv janx gaengh yangh jiex. Oix zuqc bieqc jienv wuov, oix zuqc bieqc jienv wuov biei norm ping wuov norm dorngx wuov guinh wuov. Mangc naaiv snow puonv puonv njiec naaiv mangc maah. Jienv mingh mangc gaax maah. Dorh mbuo daaih mangc naaiv lorqc, mienh muoz-doic. Deix hnangv gorngv oix mangc deix mangc, mv oix mangc deix mv benx nyungc. Yie mbuo ziux nyei mienh, yie mbuo ziux maaih deix mienh heuc yie mbuo ziux. Yie mbuo daaih ziux heuc jienv nor naaiv. Lungh ndiev naaiv. Benx nyungc lorqc. Yie mbuo naaiv ziux daaih. Naaiv mangc maaih hin naaiv. Mbuo ziux yiemh yaac hnyouv lorqc lui aqv. Hnamv fih hnangv. Dauh dauh hnamv duqv nzengc wuov. Faaux mv zoux dorngc nyei jauv naaic, hnamv duqv nzengc zoux dorngc, mv baac ninh oix zoux daaih ninh zoux. Mbuo hnamv hnangv naaiv, oix mienh hnamv hnangv mbuo naaiv, ninh aqc haic wuov, mv maaih naaic, mv haih benx wuov. Mangc ga'naaiv, mangc ga'naaiv. Jauv naaiv bun mbuo mangc ga'nyiec mingh gauh kuh mangc, mienh muoz-doic gauh duqv buatc longx naaiv. Nor naaiv, mangc maah, mangc ndiev naaiv zongh ndiangx haaix nor naaiv. Njang hnoi mbuo biaux loh, mienh muoz-doic aqv. Yiem mv duqv muangx daaih naaiv ninh jauv. Naaiv ninh taux ninh duih mbuonx nyei ziangh hoc, mienh muoz-doic, ninh daaih naaiv mingh daaih mv mbuonx daaih mbiungc i nyungc hnangv, mv bung ndau naaiv. Jiex liuz naaiv mv maaih. Ga'jiex mbuo mingh gaax, yie mbuo mingh lorz gaax duqv zaangh nyei douz mv duqv oc. Ih dangh maanc buangh oc. Yie mbuo gan jienv jauv mingh. Caux jienv gauv naaiv mingh lorz gaax duqv fai mv duqv. Ih dangh maanc buangh mbuo. Mangc gaax naaiv snow maah. Muoz-doic mangc gaax naaiv. Ninh mingh loh, yie mbuo daaih lorz ga'naaiv. Lorz ndiangx nor mv baac mv duqv. Lorz mv duqv zaangh. Lorz mv duqv ndiangx nyei douz lorqc, muoz-doic. Mangc gaax naaiv. Mangc gaax ndiangx kuh mangc dingc aqv. Mv zuqc gorngv loh. Ok. Mangc gaax ndiev maengx naaic haaix nor. Bieqc cie daaih. Bieqc cie daaih loh. Mangc gaax naaiv. Mangc gaax naaiv. Ga'naaiv. Ok, mienh loh. Mienh loh gauh. Bieqc cie daaih loh. Gan jauv mienh loh, ih hnoi. Mangc gaax naaiv mv zeiz gorngv la'guaih lorqc. Gengh kuh mangc sutv lorqc. Mangc cuotv ndiev bung, mangc gaax ndiev baeqc nzengc. Deix mbuonx naaiv gengh kuh mangc nyei lorqc mienh muoz-doic aac. Yie mv baac lauh haic mv duqv buatc nor a'leiz mienh muoz-doic. Yie mbuo daaih lorz wuov ndiangx nyei douz zeiz nyei aqv. Aav, mv benx nyei wuov diuh niaa. Mangc gaax diuh. Diuh naaiv mangc daaih hnangv nyei, mangc gaax mbuonx maah mienh muoz-doic. Yie mbuo gaatv naaiv nyei douz mienh muoz-doic. Zeiz nyei mborqc naaic, buatc hnangv siqv nor niaa. Maeqv nor gaax. Nyungc ndiangx naaiv mienh muoz-doic dongh wuov. Dongh hnangv nyungc naaiv, buov jienv zeix, zeix. Ov, zeiz nyei gaav. Hnomv ndaang nyei. Ni, domh deix loh. Ni, domh deix loh, naaiv ndaang nyei, i hnomv nyei loh. Ni, se gaax. Ov, ninh zeiz lorqc oc. Meih hnomv mangc maah. Aa, pitv guaax njiec maah. Hnomv gaax gaax. Mv zeiz. Ni. Ov, zeiz aqv, mv diuv orqc. Ni yangh yangh ni. Hnomv gaax. Ov, zeiz nyei, zeiz nyei. Meih zorqv nqanx daaih. Pitv deix njiec maah. Ih hu bouv. Mv nqanx siou jauv aqv. Daaih gaax duqv nqanx aqv. Naaiv daaih lorz naaiv nyiex douz. Mangc gaax naaiv liangh. Meih latv naaic saah? Mv latv. Jatv mangc gaax. Mv zeiz. Wuov hnangv gauh aengx mborqv nqanx maah. Aa, wuov nqanx yaauc nyei. Mborqv mv duqv. Yie mbuo ganh mingh lorz gaax nor. Naaiv aqc haic deix mbuo lorz gaax duqv dieh nqanx aengx gauh hec deix bun mbuo fai. Mingh mangc gaax dangh hnangv nor. Cuotv cie daaih. Wuov ndau buatc norm ndiangx-gorn nor. Mangc gaax benx fai mv benx nor. Naaiv ninh baac maiv wuov, mv zeiz norm ndiangx-gorn maaih wuov zongh yueic aqv. Ov, nor gengh zeiz aqv gaav. Gaav nor gengh zeiz aqv. Aav, wetv mangc gaax. Mangc gaax ninh nor, domh zueih youh wuov nyungc aqv. Zeiz nyei. Gauh nor naaiv aiv nongc bouv piqv ga'yaauc mbuo. Nor naaiv gengh domh zueih, domh zueih ndaang wuov. Nor naaiv. Deix naaic diuh naaic yie hiuv aqv. Gaav daaih mangc gaax. Mangc gaax naaiv jauv naaiv, muoz-doic. Mangc gaax mbuonx naaiv. Sengx sengx mbuo ganh mangc naaiv wuov. Ninh gaav. Yie mbuo gaav daaih liuz, dorh mingh nyiex douz la'haaix. O, mienh muoz-doic, ih hnoi daaih saau dangh, dorh mbuo daaih mangc ndaangc wuov. Lomc ih zanc naaiv ninh mv gaengh wuov, mv gaengh camv haaix lorqc mienh muoz-doic aac. Liuz njang hnoi yie mbuo nzuonx liuz, yie mbuo yaac mv duqv buatc, meih mbuo yaac mv duqv buatc loh. Mienh muoz-doic, naaiv domh cie daaih naaiv. Ganh nor naaiv, mangc daaih daaih tengx duqv nyei. Mangc gaax naaiv haaix nor gaeqv jiouv mienh muoz-doic aac. Mienh janx-janx, mienh mienh nzuonx daaih laaix naaiv, naaiv mangc mv buatc jouv nyei loh. Baan mangc gaax. Naaiv nor mangc duqv buatc jouv gaeqv. Mangc mv buatc jouv gaeqv lorqc. Ok, haaix nor ndaangc muoz-doic daaih yie mbuo, yie mbuo gaatv mangc gaax duqv daaih haaix nor oc. Gaatv loh. Mbuo gaatv daaih gaax benx fai mv benx loh. Gaatv daaih nzuonx mienh douz. Longc bouv aqv. Ninh zorqv bouv ninh piqv gaax. Zorqv bouv piqv gaax ninh. Nyungc zongh naaiv ninh zengv nyei douz, nyei douz naaic longx haic wuov. Mv zeiz gorngv la'guaih wuov. Mbui nyei, ov, gaatv ndiangx ngoic ngoic nyei. Mangc gaax. Saqc gaax. Gaax dangh gaax nor. Nangh tong mv bung. Naaiv. Gaax piqv mangc gaax. Ninh piqv mangc gaax ninh benx ninh mbuo maanc wuov nyei. Gaax oc. Piqv mangc gaax. O, zeiz nyei hnangv. Haaix ndau dongz deix niaa. Haaix mangc gaax. Zeiz mv zeiz? Zeiz aqv, hnamv mangc gaax. Ei, ga'ndiev nqanx niaa. O, zeiz haic lorqc gaax. Zeiz lorqc. Gaax ga'ndiev nqanx daaih piqv deix naaiv longc mingh loh. Maaih naaiv nzuonx buov jienv naaiv se zieqc duqv longx dingc aqv naaiv. Se gorngv ga'naaiv. Mangc ga'naaiv ndaauv maah, mienh muoz-doic. Mangc ga'naaiv nzueic fai mv nzueic aqv, mbuo mangc ga'naaiv. Ninh ngoix ngoix mangc guaatv nor. Mbui deix mbui deix jaav. Duqv yietc ndunh lomh naaic naaiv, duqv mingh naaiv. Longc hingv lorqc. Ninh mbuo se bieqc lomc la'haaix. Mbuo dorh naaiv daaih nyiex douz duqv nzungc lungh fai yaac hec bun mbuo wuov. Nyiex douz aqv. Piqv nangh gaax. Aa yo, zeiz nyei loh. Zeiz nyei loh. Gaux haic saah mv gaengh. Gaux mv lauh mienh muoz-doic. Ga'naaiv, mbuo ga'naaiv cuotv daaih. Ga'naaiv cuotv daaih. Mangc gaax ndiangx-dueiv guaic naaiv haaix nor. Haaix nor naaiv. Nongx nzengc loh. Nyiex douz nyei ga'naaiv. Aa yuv, naaiv dongh nqanx duqv gaux bouh saah, nqanx naaiv hongc siqv deix. Dongh naaic aqv. Siqv deix naaic aqv. Mv deix lorqc. O, hniev hoz mienh muoz-doic naaiv. Naaiv maaih youh nyei naaiv. Naaiv maaih youh aqv. Buov jienv naaiv yaac haaix dingx. Maiv hnengx gih koiv jienv ciev. Duqv lov gorngv longc. Gaux saah? Gaux saah? Mv zeiz lorqc, gorngv mbuoqc naaiv gaux nyei aqv. Haaix dauh? Zorqv naaiv ga'naaiv hietv cuotv. Nzengc buov yaauc lorqc. Jienh duqv lorz. Piqv, piqv deix. Gaux aqv. Zai bouv, bouv ga'naaiv. Mv zuqc koi ndiangx bouv naaiv, gengh bouh nzom gengh piqv ga'naaiv. Ok. Ziangx loh muoz-doic. Daaih lorz zaangh nyiex douz nor loh. Ok. Mbuo naaiv ndaangc oc. Yie deix dangh maanc buangh oc. Mangc gaax snow haaix nor maah. Mangc gaax snow haaix nor naaiv. Mv zeiz hungh hec sic lorqc, snow naaiv gengh hoqc sutv lorqc. Mangc gaax ndau naaiv maah. Taux liuh deix loh. Nguaaic taaih nie ziouc caux snow. Dimc jienv. Niuv loh joux aqv. Guv mba'baeqc nyei. Ga'naaiv giuv snow, nyienz snow nziaauc. Mangc gaax mingh gaax duqv mbu'ziex maah. Mingh gapv duqv ndiangx daaih liuz aengx mingh mangc mienh. Nor naaiv, gapv duqv camv nyei lorqc. Gaux nyei lorqc. Haaix deix oix nongc wuov liouh nyei naaic, haaix deix zorqv cuotv, zorqv cuotv daaih buov. Mingh seix mangc gaax, yie dorn deix mingh seix mangc gaax ninh, mangc gaax da'lov guangv waac naaic zien fai mv zien wuov. Buov jienv zaih zeix naaiv ninh gaax. Mangc gaax, seix mangc gaax haaix nor. Mangc gaax mbuo liuh haaix nor maah. Naaiv, ninh gaax gaeqv daaih nor naaiv. Mangc deix mbuo biauv maaih jiou naaiv. Haaix nor mienh muoz-doic, mbuo naaiv ndaangc loh mienh muoz-doic, mbuo naaiv ndaangc loh. Gorngv naaiv mbuo Binc cie, binc cie daaih dapv ga'naaiv. Njang hnoi nzuonx dapv jienv waqv nyei, naaiv zoux mangc gaax. Maaih sai la'waac. Maaih zungv bouh zom naaiv, naaiv mbuo bouh zom fai heuc nyei naaiv. Mv zeiz gorx ndiangx bouv lorqc, piqv ndiangx, bouh zom. Fioux ziangx cie liuz njang ndorm maiv yie mbuo dapv ga'naaiv. Haaix gauh meih ndorqc ga'duqv mbu'ziex kang jaax mbuo gorngv wuov. Biei kang duqv nyei. Yietc, i, puoqv ziangx, puoqv ziangx cie liuz njang hnoi yie mbuo njang ndorm lorqc, zorng-mbenc daaih liuz, nzuonx aqv. Duqv buo hnangv, biei duqv orqc. Buo mv baac ok naaiv, buo hlang naaic duqv mbu'ziex hlang aqv, duqv buo hlang nyei zaih gaax. Orqc, duqv buo naaiv, naaic duqv nduoh. Ok lorqc. Buo naaiv ok. Yie mbuo binc dangc cie mienh muoz-doic. Mv zeiz zorqv njiec fai naaiv zoux. Dimc naaic ga'ndiev. Ok, mienh muoz-doic, naaiv yie mbuo zorng-mbenc lorqc. Njang hnoi yie mbuo nzuonx lorqc. Ih hnoi yie mbuo nor mbenc deix ga'naaiv. Hnangv nor maaih haaix zoux. Mienh maanh baeqc fingx nzuonx nzengc. Daaih zuqc nzuonx aqv. Ok, mienh muoz-doic, mbuo naaiv ndaangc loh, norm gimv aeqv, benx daaih maanc buangh jiex mangc gaax njang hnoi yie mbuo. Njang hnoi yie mbuo deix caeqv nyei ga'naaiv. Liuz yie mbuo maaih ga'naaiv gu'nyuoz, yie mbuo ziux bun mbuo mangc oc. Norm gimv aeqv, mbuo naaiv loh, laengz zingh mbuo mangc. Laengz zingh mbuo guangc zuqc mangc. Laengz zingh mbuo bieqc daaih mangc, dinh hnoi mbuo mangc guangc jiex njang hnoi deix mbuo mingh, njang hnoi mbuo daaih nzuonx laih muoz-doic. Mbuo dauh dauh baengh orn nyei oc, mienh muoz-doic, maiv zeiz maiv naanc oc. Hmuangv doic dauh dauh sin zaix wangc siangx. Lungh juangv lungh aqv, mienh muoz-doic, mingh haaix ndau se lorz lui-houx zuqv jienv jorm deix oc. Deix bun haa haaix. Ok, buangh mbuo nzengc jiex mbuo naaiv, mienh muoz-doic, bye bye oc.